Pip. Palitan niya kung manok, tibe. Pa, iskalibo lang. Ikos man kayo, bay. Kinahanglan king kwarta. Hindot lagi ni. Imuha ni? Imuha ni? O, ko ni. Nakabuno pa ni gapon. Pila man ni? Nakalibo lang. Barako naman lagi. Kinahanglan king kwarta lagi, tip. Oh, pataban pa rin ingkot, ani. Timing kika ba na kwarta? Mumawar yun ni. Isa kalibo. Wala yang yun ni. Hangin lagi nasa imo, ha. Uy, sus, kayahay ba ni? Salamat, ha. Sige, sige ha, sige ha. Sus, pagkayahay, isa kalibo ba? Sus, kagwapo sa manok na apay. Oy, Dong! Naman lagi na mo na ako manok. Oh, shit! Sabi na ko, ikawat na, kaya nawala mo ko na kanina. Ikawat na, sapo na ako yung pusilon. Eh, imo na nila? Ako na. Hindi nawala ni kanina, may lang ikawat. Ay, Salamat kayo, Ruga. sige, sige lo, salamat. Salamat lo ha. Balo nga buboards. Kinawat mo na ito nga manok di ay. Di klaro. Asa man to siya.